Ah, non, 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 ur ttawham ara, ur ttawham ara. Tagi mačči d Photoshop, tagi ad tettwaliḍ, c'est une vraie photo. Akka tettwaliḍ ihi, llan yilmeẓyen, llant telmeẓyin, llan ula d igerdan da deg-neɣ. Widak-agi aytmaten neɣ a Mass aselway, kkren-d ak-qqaren: neǧǧa-yak lpitrul, neǧǧa-yak tamurt, neǧǧa-yak lɛizza-inek, mais par contre, ur k-nettaǧǧa ara Karima, meḥsub Karima-agi ad twaliḍ netta, ma aṭas ahat tlata wagguren, nnan-ak tagi ad tt-nawi ɣer tmurt n tirga, neɣ ɣer tmurt n vraie ɛizza u lkarama, ma d nekkni ak-qqaren, am yergazen am tilawin, anɛam d aɣ-yečč serdin, wala aɣ-teččeḍ keččini. Wagi aytmaten, ur neẓri ara ma yella vraiment yeffeɣ-d ad yezzenz neɣ ad yessekru iman-is, meḥsub tellement yufeg-as uqermud, il n'en pouvait plus akken qqaren, neɣ ahat s yimeɛna kan, yenna-d belli nekkini à vendre neɣ à louer, meḥsub s yimeɛna kan, tellement newweḍ armi meḥsub irgazen ad ttnuzun am kawkaw. Wagi aytmaten, aṭas i k-yennan belli meḥsub lwali n tmanaɣt-agi neɣ lɛaṣima Ɛebdelqader Zux, ccɣel parachutin direct d lɛaṣima. Non aytmaten, vous êtes trompés sur toutes les lignes. Imi tarbaɛt-agi meḥsub n yufeg uqermud, nceggeɛ yiwet terbaɛt bac akken ad tenquêter fell-as, iban nufa-t-id aytmaten, ad twehmem. Seg wasmi yella d ilemẓi meḥsub akka tettwalim dagi, seg wasmi meẓẓi yella déjà d lwali n taddart-is aytmaten, akka tettwalim nnan-ak dagi d-yeddikuvri belli blah Rebbi belmes'uliya. Qqaren-ak: من قانون العقوبات تعاقب المزورين. Yukan vraiment iṣeḥḥa yagi aytmaten-nneɣ, yukan ad t-appliquin di Lezzayer, ad uɣalen meḥsub les responsables-nneɣ am widak-agi. Wayab, am widak-agi, justement, widak-agi di tmurt n la Chine, parce que dinna ttrespektin lqanun, bdan lqanun lɛuqubat-agi, meḥsub ɣef les responsables. Wayab, amek yuɣalen les responsables aytmaten, je vous jure, quand ttappliquin di Lezzayer, la police, pas tous, mais la majorité, les douaniers, la police, la gendarmerie, akka yuɣalen, neɣ la majorité ad uɣalen akkagi, ils seront tellement comme ça aytmaten, xas c'est-à-dire bɣan ad ɛaqben après un citoyen, mbeɛd ur d-ittegri ara lǧehd s wacu ara ɛaqben un citoyen. Ewa akka tettwalim aytmaten, mačči deg wasif i ken-tuɣ lḥal, mačči di la plateforme de bâtiment, mačči di le pompier, rien du tout, tout simplement, aql-iken dagi di le port d'Alger. Nesteqsa acu d-iwwin, akka tettwalim yettemcabi ɣer lbaṭaṭa, wayen akka d-importin, eh ben non, mačči d lbaṭaṭa, nesteqsa-ten d acu-t waya, nnan-ak a weddi, le pétrole yekfa, il faut penser à une autre monnaie de rechange akken qqaren, xemmemen ar tagi, wayan belli ccɛeb yettayzag, yufeg-as akk uqermud, ur ẓrin ara mi ma yeṭṭerḍeq, nnan-ak ma tebɣam lintifaḍa, y a pas de problème, aql-aɣ da, aset-d ad wen-d-nezzenz iẓra. Dagi daɣen aytmaten, ur neẓri ara ma yella vraiment abrid-agi yeččan akamyun, neɣ d abrid-agi i d-yefkan akamyun. C'est-à-dire, ur neẓri ara abrid-agi ma yella yečča akamyun, neɣ yemɣi-d ukamyun deg ubrid-agi. Ya, donc aytmaten, bac akkenni abrid-agi ad aɣ-yečč akamyun aytmaten, ilaq ad yili umruj dagi. Bac akkenni ad d-yaweḍ ukamyun-agi, ad t-yečč ubrid. Bac akkenni abrid-agi ad aɣ-d-yefk akamyun, c'est-à-dire ad iɛeddi ukamyun normal, ilaq abrid-agi ur yečči ara amruj, meḥsub yesɛa cayin dagi. Mais malheureusement aytmaten dagi, abrid-agi yečča akamyun, u yerna bac ad aɣ-yečč akamyun, ilaq ad yili umruj-agi dagi. Mais puisque amruj-agi yezwar ar dinna, pourquoi armi ur d-nɣi ara d amezwaru? Tḥewwes ad tfehmem, kan d Einstein tura, d ayawan-agi zma ad yeswisidi, neɣ ad d-isuffeɣ E égale mc deux. Ma dagi d yiwet taddart aytmaten, ad s-ttɛeddin les projets ɣef wanzaren-is. Mi d-iɛedda uprojet, hop, ad t-d-iturnin, ad t-awin ɣer tɣiwant tayeḍ, anda meḥsub imir-nni tceyyeḍ xir lmir taddart-agi tamezwarut. Nekkni, même si zik di taddart n aytmaten, aṭas n waman i ɣ-ittɛeddin, ɛeddan ar Bni Dwala ur ten-neswara, ɛeddan ar Lmaɛtqa ur ten-neswara, ɛeddan si Waḍiyen ur ten-neswara, ɛeddan si Ɣimuya ur ten-neswara. Yiwwas yufeg-aɣ uqermud, nekker-d di taddart, pour une fois nemsefham, ɣef 12 n yiḍ, eh ben, on a percé akk les conduites-nni i iɛeddan, yewwi-d atuyut sya, atuyut sya, atuyut sya, nihni sɛan akk aman une fois di ddurt, nekkni nesɛa toute la semaine. Non, mais widak akka aytmaten, amek i xedmen nnejmaɛ, yiwwas nnan-as pour une fois ad nejmeɛ, amek xedmen ihi? Persin-as réservoir, non, mačči d réservoir, persin-as meḥsub akamyun-nni i d-ittawin lgudru, akka tettwalim ihi mi iɛedda, yeǧǧa-d yiwen ujarid. Nnan-ak ajarid-agi pour le moment, ad t-neǧǧ d une piste cyclable, ma yehwa-yawen, neɣ ad t-nerr i imuṭuten, mais si ar zdat nxemmem, on va faire une autre organisation, ad nexdem deux trous sur les côtés, 2 plus 1, ad nesɛu abrid am nekkni, am tudrin. Eh ben, quelque temps plus tard, akka tettwalim aytmaten, xedmen acu akken i d-nnan, nnejmaɛen, u xedmen deux trous sur les côtés, aytmaten, mais malheureusement, ɛeṭṭlen aṭas, aṭas, puisque ɛeṭṭlen ihi, le temps meḥsub, mɣin-d sin n yiberdan sur les côtés, amezwaru-nni yečča-t déjà umuṭut-nni. Dagi aytmaten, c'est le seul pays au monde deg ad d-tmagreḍ, ad d-tafeḍ belli igazen n ṣṣeḥra, aytmaten, ageffur, igenni akked waman n wedrar, C'est un même regard. Comme quoi, c'est possible en Algérie, on peut voir le même regard. Enfin, pas tout à fait le même regard. Ils sont à côté des regards, akka tettwalim. Ayɣer? Parce que irgazen-nni as-iqqar, ɛyiɣ nekkini ẓam yeggaz et tout. C'est l'angoisse, ur zmireɣ ad kecmeɣ daxel aucun niveau. Yernu di ṣṣeḥra, ɣamac et tout. Ma yella d aman-agi d-ikkan déjà seg uxxam, meḥsub la vaisselle, ça veut dire toute la journée deg uxxam, nruḥ direct s aruga, nruḥ direct s asif. Non, non, non. Ad nexdem ciṭaḥ le tour di la ville pour faire le temps de faire quelques dégâts, et puis ad nɛeddi. Taɣiwant n Tizi n Ttlata, taɣiwant-agi n Tizi n Ttlata, aytmaten, a tiyessetmatin, asmi neqqar meḥsub di Technicum n Buɣni, nettruḥu 7 les kilomètres ṣṣbeḥ, 7 tameddit, afḍa. Eh oui, imi-nni ulac ttawil-agi n transport. Mais tura, lḥemdulillah, grâce à imir n ubrid-agi, meḥsub imir n ubrid-agi, qqaren-as Ɛmer Zux. Enfin, bref, Lezzayer tesɛa Abdelkader Zux, nekkni nesɛa Ɛmer Zux, c'est-à-dire grâce à lui, aytmaten, akka tettwalim taɣiwant-nneɣ tura, tesɛa les bateaux, aytmaten. Tesɛa les bateaux, akka wen-d-nniɣ. C'est-à-dire, on habite à 800 mètres d'altitude, mais nesɛa les bateaux quand même. C'est-à-dire, le stade ur t-nesɛi ara, hein? Asif ur t-nesɛi ara, mais les bateaux nesɛa-ten. Akka tettwalim imir n ubrid-agi, aytmaten, ur yeqqim ara deg iberdan kan, mais yinvesti même di le trottoir, ma ihwa-yawen, à l'image n la photo-agi ad tettwalim dagi, aytmaten, yeẓẓa, akken qqaren, trisiti, en attendant ad d-mɣin ipuṭuten. Di tmurt n medden merra, akken qqaren, ad tezwireḍ seg upuṭu, après ad tebranchiḍ ixyuḍ n trisiti, netta non, yezwar, aytmaten, yeẓẓa trisiti, yettraǧu ad d-mɣin ipuṭuten. Imagine tura, ageffur ad d-iɛeddi yiwen yeḥfa, ad d-ijonktin iḍarren-is, aytmaten, ha? Neɣ ahat, wayem wagi d yernu, waḥed xemsa neɣ setta les carreleurs i iɛeddan seg trottoir-agi, tellement ur msefhamen ara, ils se sont tous exprimés. Tuɣa trottoir-agi, tuɣa c'est une œuvre d'art, tellement kerwaẓin akk et tout. Acu yeswehmen, kien la plateforme-nni txedmen comme un épaulement i upuṭut. Normalement, puṭut wa s-txedmeḍ akken uksawen, neɣ ad tesɣizeḍ ukessar. Ur tezmireḍ ad s-d-tawiḍ une plateforme uksawen, après s-persiḍ. Ça sert à rien, c'est du gaspillage. Persi direct. Neɣ aya? Ma tagi, aytmaten, akken qqaren d yiwet taya di tmurt-agi n Sṭif, qqaren-as Ɛin Lfewwara. Ɛin Lfewwara-agi tesɛa yiwet tpupit dinna, akken qqaren s ssiman, teqqim dinna, ihi rẓan-tt yuma i iɛeddan wigi deg meqqaren iɛdawen n tudert, neɣ imeṭṭurfa-agi, la religion, les extrémistes, aytmaten, rẓan-tt. Bref, rriparin-tt-id waḥed s 200 neɣ 300 melyun. Ur cfiɣ ara, yumayen-agi daɣen ɛawden fkan-as tiyita. Yuba abrid-agi ihi tbegset temɣart-agi umi qqaren Nna Newwara, truḥ ɣur-s ihi, inna-s ma twayam belli tagi ur tessiṛ ara iman-is ihi, abrid-agi d nekkini ara s-yessersen taqendurt ihi, ẓram neɣ aya amezwaru ay tucin ijifar-is ad as-rẓeɣ anzaren-is. Ma d Crif Mellal akken qqaren aselway n terbaɛt-agi n la JSK, yenna-yas ihi mreḥba s tpupit-agi-nwen, meḥsub ad tt-id-nawi, nekkni nezmer ad s-nexdem l'asile politique deg wannar-agi umenzu n novembre n JSK, en attendant meḥsub ad tdawi leǧruḥ-is, en attendant ad ḥyun meḥsub leǧruḥ n wigad-agi i tesderwec tmeṭṭut, ma ihwa-yawen, nna-yas y a pas de problème, ad teqqim akk twacuyin-nneɣ, ad tt-ndawi, u ad tt-neḥrez meḥsub, u ad tt-nqader, mačči am kunwi. Qqaren-ak: وراء كل رجل عظيم امرأة. Hop, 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 ur neẓri ara, ad nettwali. Mais en tout cas, sdeffir n urgaz-agi ameqqran, tella tmeṭṭut, effectivement, mačči d aḥjab i tt-iḥejben ɣef tmuɣli n wiyaḍ. Non, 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 yesduri-tt-id kan, axaṭer iqerḥ-itt yiṭij meḥsub, axaṭer di tmura medden, normalement, ttilin wigad meqqaren les abribus, ma ihwa-yawen, neɣ tteẓẓun ttjur, mais dagi, non, ur ẓẓun ara ttjur, c'est-à-dire ḥerṣen argaz meskin, armi yuɣal d apuṭut. Oui. عظيم, oui, mais en attendant, d aparasol quand même. Taɣiwant-agi, neɣ plutôt tawilaya-agi n Xencla, yuma i iɛeddan, nesɛedda-d yiwet tvidyut deg waydeg i d-nesken kra ilemẓiyen akken ma ruḥen s aɣerbaz neɣ ɣer lakul-nsen, aytmaten, gezzmen yiwen n wasif akkenni, parce que sɛan taqenṭart, gezzmen yiwen n wasif sufella n lexyuḍ, presque n trisiti, ur neẓri ara. Bref, ihi tura aytmaten, imir-nni c'est du bricolage kan, c'est-à-dire, mais tura aytmaten, ils ont officialisé, ils ont inauguré xyuḍ n trisiti aytmaten, u zik semman-as Xencla, mais tura semman-as Ḥennecla. Yiwen yetti uḍar-is aytmaten, mbeɛd yesɛa un coca. Le coca-agi ma ihwa-yawen, ma idir uḍar-ik ad tesɛuḍ amidad dinni. Qqaren-as le coca dagi di Fransa, ur ẓriɣ ara ansi d-yekka, mais qqaren-as le coca. Bref, iruḥ ɣer ṭṭbib aytmaten, as icku yuɣal, sɛiɣ le coca. Nna-as ihi d ayen isehlen ad nezwir seg-k, puisque keččini tesɛiḍ le coca, nekkni nesɛa Miranda, nesɛa Fanta, nesɛa Pepsi, nesɛa Lalla Xdiǧa, nesɛa Bɛida, Sɛida, et cetera. Eh ben, wwin-t aytmaten, nnan-as ihi axaṭer di tmurt-agi, di tmurt-nneɣ surtout, ma k-iqerḥ uḍar-ik neɣ yerreẓ uḍar-ik, kečč akini ṭṭbib. Akini ur tettḥerrik ara. Acḥal a ṭṭbib? 200 alef. Axem-it yenna-yi, amek ara xedmeɣ bac kecmeɣ s axxam, kien ḍebber aqerru. Wagi atmaten d akken nebɣa, meḥsub d akken nessaram, ad nwali aneɣlaf-nneɣ neɣ berzidan-nneɣ, surtout s-qqareɣ aneɣlaf-nneɣ, berzidan-nneɣ atmaten, ɣef uviyut, simple akkagi, jeune, ad nzux yes-s, c'est-à-dire, ma d-asen akkagi iberzidanen-nniḍen, ad sen-nini d wagi d berzidan-nneɣ, netta ad d-iḍewwer ɣur-sen s uviyut, jeune, sportif, d abugus, akken ad d-iḍewwer akk, ad sen-nini ad d-iɛeddi ɣer Qesba, ad sen-nini dagi yettɣenni lɛenqa, ad ten-yawi la bataille d'Alger, ad sen-nini dagi i yella, enfin bref, sirem kan, ttargu kan. Ma d nitni aytmaten, d wagi d amkan i d aɣ-fkan aytmaten, tout simplement, amuṭut-nsen yesɛa, ur yesɛi ara le permis, tout simplement, aucune crédibilité, yernu ǧǧan-aneɣ-d kan rrekba ɣer deffir, tettwalim dans quelles conditions, akken qqaren, aɛewdiw d ayla n baba n jeddi, ad rnuɣ rrekba n deffir. Aytmaten, akka tettwalim, y a pas de problème, ma bɣam ad teddum, c'est exactement pareil di les élections, et c'est comme ça ils font, aytmaten, ma bɣam ad teddum, arwaḥut. C'est-à-dire tura, llan les élections, par exemple, di tmurt, y a pas de problème. Tzemreḍ ad tbeddeḍ à les élections. Et pourquoi ad tbeddeḍ ara, eh? Ruḥ bded, aytmaten. C'est le seul pays au monde, aytmaten, deg waydeg ad yili, par exemple, yiwen d acumeur, yufa ara axeddim. Ad iruḥ ad iḥewwes axeddim. Ad s-yini, voilà, tḥewwes axeddim. Ad s-yini, pour le moment, wallah, ma nesɛa, yella kan yiwen uxeddim, abɣa, président de la République. Je préfère ad ruḥeɣ ḥerraga. Tagi ɣef aytmaten, ɣef le pouvoir d'achat umi i iɛeddan, Ḥmed ur neḥya, Ḥmed ur yaɛud-nni, yenna-yak belli grâce à nekkni, meḥsub 20 ans de gestion catastrophique-agi, grâce à nekkni, le pouvoir d'achat n les Algériens yuyi, tura meḥsub Izzayriyen ttruḥun à Maroc bac kan sɛeddin les vacances-nsen, ttruḥun à Tunis, à la Thaïlande, je ne sais pas où, meḥsub pouvoir d'achat, ur yeẓri ara belli d yiɣya, tellement ɣyayet Lezzayer, mbeɛd ar win sɛeddayen imuras-nsen anda nniḍen, à l'image n wagi tettwalim le père de famille-agi aytmaten, bac akken ad ixdem imensi i warraw-is kan, yeqfes rebɛa tebrikin aytmaten, 4 millions, bac akken ad d-yesseww yiwen uqaẓan, u yernu ur tetten ara akk, ala, c'est-à-dire imezwura ad ččen aqaẓan-nni, ma d wid akka ad d-iggurin ad ččen abidun-nni, la peinture deffir. Wagi atmaten ɣef la corruption, yiwen ixeddem di tɣiwant-agi, Air Algérie. Bon, ixeddem Air Algérie, cuisine, as-qqaren a weddi, tukreḍ, détourniḍ, et cetera, et cetera. Nni-as, y a pas de problème, aytmaten. Ma tcakkem-iyi, ruḥet ad twalim anda zedɣeɣ, ruḥen, msakit, meskin plutôt. Werɛad wwiḍen de loin, wayen axxam-is iɣaḍ-iten, nnan-as semḥ-aneɣ, yeɛni, tellement ur yesɛi ara meskin, même pas les escaliers, mbeɛd les escaliers de l'avion, i yerra les escaliers. C'était le Facetut n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ad nfacetut n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara, ur tekraẓi ara la vie.